Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík Disembor 2020, bicíbbaror hóborot mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Imam. Foóil cúrut sai aijja Thek Husain hóboror surki ókkol. Militari ókkole honó woktót niyai sára ham nogorí buli hoi Naypyidawt pres konfarens goijjé dé híbat sualor diyé zuwaf Jeneral Zaw Min Tun. Noiya bosórot noiya macor foóila háftat Cainar wazir sófor goríbou Bormat. Singapur kompani ókkol militari ókkol loiyéne háte hát milai ham goríbou buli hoi estekbal Min Aung Hlaingor. 2020 8 tarík Novemborot óiye dé bút híbar notizat mazé hala hát miyaiya asé buli hoi eteraz Min Aung Hlaingor. Mongdot mazé goríbou hókumotor torfóttu fura awam ókkoloré zeddúr fare heddúr modot. Duniyat sárai foijjé dé ababi aramottú basi faribólla awam ókkoloré Mongdot arekbar goríbou modot. Hóboror tofsir. Arkanot mazé fitna fosad ókkol ódde iínor uore hókumotor torfóttu hoddúr amol gorér, fitna fosad ókkol goróiyaré kabu kella nogorér buli hoi geldahaliya pres konfarens goijjé dé ibát mazé midiya ókkolor torfóttu mela ekzon rehebari gorí Brigadier Jeneral Zaw Min Tun torfóttu suke suk milaiyéne suala saali goijjé dé ibát mazé Brigadier Jeneral Zaw Min Tun torfóttu Bormar hókumotor militari ókkol hoóde iín honó woktót niyai sára ham nogoré, ar niyai sára ham goré dé ítarar honó woktót sáñt nodé buli hoi Brigadier Jeneral Zaw Min Tun torfóttu boyan diyé dé yían somaji midiyat mazé hoiyé. Baharhal, hókumotor torfóttu honó woktót mazé awam ókkololla nuksan óde endilla ham goijjé dé nái, no goríbou, musolsol thaimot nogorér buli hoi hókumot hát dui sáf kóala dé yían sabit ór buli Brigadier Jeneral Zaw Min Tun e boyan diyé dé hé mutabek cúñsinta gorédde tarár torfóttu sinta zahir gorí hoiyé. Butóijja awam ókkoloré zedúggun néki zulúm ókkol gorér, zulúmor notija neeledde óile fisóttu militari ókkolor hát táke dé yían furafuri sabit ó, kintu tarár muk zuban hísafe saádde óile hókumote honó woktót niyai sára ham nogoré buli hoi boyan dedde ibát mazé honó manúic ókkoloré zulúm nógoré hoi boyan dedde yíanot mazé ekkán notija noneele buli hoi hókumotor torfóttu boyan diyé dé ibát mazé cúksinta goróiya murubbi ekzone hoiyé. Rohingya ókkoloré yó 2017 mazé 25 Agostor fore zulúm ókkol am gorónor zoriya lak lak Rohingya ókkol begór ówa foijjé, miliyonor uore foijjonto Rohingya ókkol nizor dec eri di oinno zagat zai toitta guzarahana bañdí dukkór samna gorá foijjé. E woktót Rohingya ókkol musolsol thaimot mazé eçá hottú duk far, oçá hottú duk far, sairó dhákottú dukkór tokolifor samna ókkol beggún gorá foijjé. Militari ókkole zodi niyai sára ham nogorítou, niyai sára ham goré dé ítarar fúañti sáñt noditou, nize baze zulúm nogorítou, decítta manúic ókkol eddúr loulanot noóitou buli hoi begór kemsottú murubbi ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Yían óilde RFA r report. 2021 noiya bosórot mazé Januarir foóila háftar foóila thaimot mazé Cainar embasidor ókkolor rai mutabek bidec wozir Bormat mazé sófor goríbou hoiyé dé yían Myanmar Foreign Ministry-r torfóttu hoiyé dé yían zana giyé. Noiya bosórot noiya pegam loi noiya háftat mazé foóil cúrot Bangladecóttu sófor nogorí Rohingya ókkolór hálot ókkol saásita goríbou dé endilla hálot ókkol age norakí tijarotor ham ókkolóre age rakíbolla, Caina adda Bormar dustidari age rakíbolla sófor gorédde yíanor notija agottú bára neillé buli hoiyéne manúic ókkolór zedún sóru saman ókkol asé, iínor babote báfa sinta gorédde tarár torfóttu hoiyé. Decór zedún niki niyamoti geza ókkol meçittú uçédde asé, iínor babote taskara, decór hálot ókkolór uore taskara, dunú decór dormiyanot mazé hoddúr funjoti musolsol thaimot mazé amol gorí zaibou, iínor babote taskara, fura saádde óile awam ókkolór ikká honókkan gaa luk diya bazái sóforot mazé hotá hoibou dé yían notija nónelé buli sinta goróiya murubbi ekzone hoiyé. Caina adda Bormar dustidari agottú bára tezir sáñte baçáibou dé yían notija neeler. Foóilla bosórot, foóilla macot, foóilla háftat mazé Cainar bidec wozir Bormát mazé sófor gorí Bormar zedúgun niki niyamoti geza ókkol asé, iínot mazé hát milai age zendilla Bormar hókumot Cainar loi dustidari accíl, Caina Bormá loi dustidari accíl, hé dustidari híbare age rakíbar sóforór douran ódde endilla ekkán notija neillé buli murubbi ekzone hoiyé. Yían ede Myanmar Foreign Ministry report. Malaysia ókkol Singapore company ókkolóre welcome gorér buli Brigadier General Colonel Min Aung Hlaing or torfóttu gelde háliya hoiyé dé yían somaji midiyat mazé zahir óiye. Zendilla oinno zagar company ókkol loi networkor zoriya bankot mazé awam ókkolór zedún loulanot nuksan goróiya ham ókkol asé, iínoré support gorédde endilla hotá hodún húfiya rakkíl dé zahir óiye, e woktót zahiri óibo fán lager buli hoi cúk sinta goróiya adikari ekzone hoiyé. UK r torfóttu honó manúic ókkolóre support goré dé noó, zitará awam ókkolór dukkór hálotot hár kodomot age raké hítararé support goijjíl dé endilla woktóye accíl. Yárfore Israiló sáñt diyé, e woktót military ókkolé welcome gorédde hísafe Singapore ó company ókkol military ókkol loi sáñt di ham goríbou hoóde yíanot welcome goijjé dé endilla hóbor ekkán Brigadier General Colonel Min Aung Hlaing e goijjé dé endilla wakiya ekkán sabit óiye. Zaga bozaga aij foijjonto honó adma bazi ókkol gorédde íinoré musolsol thaimot mazé tíya goráiye dé nái, baharhal nizor gaar uzu, nizor kursir uzu, nizor hamsayar uzu nize baze saádde. Saádde óile ze hókumot awam ókkolór notija loiyéne hókumot boinné, é hókumot awam ókkolór notijaré báñgi surmar gorí di féler buli awam ókkolé hoiyé. Ze woktót awam ókkolór hálot ókkolór uor honó woktót hókumotor military ókkolé báfa sinta goijjé dé nái, e woktót báfa sinta goríbou dé dahá nozar. 2020 Novemboror 8 tarikót óiye dé búthor notijat mazé hala hát bazáiya asé buli Colonel Min Aung Hlaing or torfóttu awam ókkolóre hawala di hoiyé. Zendilla awam ókkolór bút hísafe awam ókkolé cunotit mazé basi NLD hókumotoré basi loiyé dé awam ókkolór notizaré UEC torfóttu adda USDP Colonel Min Aung Hlaing military ókkolór ham ókkol goróiya adikari ókkol mili kusukkuri ókkol gorónor zoriya awam ókkol uddúa besuháiya óigiyoi buli bout zagattú awam ókkolé hoóat accíl. Ze woktót hókumotor torfóttu eddhoilla, NLD hókumotor torfóttu eddhoilla, military ókkolór torfóttu eddhoilla. Ze woktót awam ókkolór honó buzónot nuaiyér buli hoi awam ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Baharhal, NLD hókumot cunotit mazé age táikke dé yíanolla buli military ókkolór fet borabor noó de é hotálla military general senior Colonel Min Aung Hlaing or torfóttu búthor notijat mazé hala hát luwaiya asé buli hoi anzam ekkán di hoiyé dé yían mutabek zana giyé. Mongdot mazé awam ókkolóre modot dibou hoiyé dé endilla hóbor ekkán Mongdo Daily News or torfóttu zahir goijjé. RW WWF torfóttu modot gorí de e modot ún kessú sóru saman ókkol awam ókkolor hañsé foóñsaibolla kucíc goríbou buli hoói RWF torfóttu hoiyé dé hé mutabek zana giyé. Hár woktót hár zagar awam ókkol, hár dórom manoiya awam ókkoloré modot ún dibou hoiyé dé endilla hóbor ekkán zahir óiye. Zaga ba zaga kucíc gorónor zoriya awam ókkolor hañsé modot ókkol foóñsibou, hé modot híinot mazé honó eteraz nonelaibolla tarár torfóttu fúañti fúañti zahir óiye. Soil ókkol, mask ókkol, tel ókkol, fiyañs ókkol, racon ókkol, moris ókkol, hóloid ókkol, tel ókkol, agagura beggún dola goijjé saman baçi diya cúru goródde óile hár zagat mazé awam ókkolor modotot foóñsai dibou buli hoói tarár torfóttu hoiyé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Duniyat soledde korona aba biyaramottú basi faribólla hókumot, distrik zimmadar, administretor torfóttu modotor sáhara loiyéne awam ókkoloré mask ókkol aba biyaramottú basi faribóu dé iínolla baçi dibou dé endilla hóbor ekkán We Love Mongdu maátomottú Tel Insuye hoiyé. Mutabek awam ókkol aba biyaramottú basi faredde óile, janor porwa tákedde óile, jan tákile jahan, jan nozadde óito gile janor honó izzot uddá nái. Janor uzu saáiyene foóilla jan basón fóros, yiánor ekkán mehénnot buli hoói awam ókkoloré foóilla bar no, oinno fathi ókkolé yó mask ókkol diyé. Ekófoto distrik zimmadar, administretor hókumot loiyéne tará modot ókkol mask baçi dibou hoiyé dé endilla hóbor ekkán We Love Mongduttú zahir goijjé. Yián óilde Tel Insur report.